at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. An oras na ini hatod man sa Sendok sa Karahayan Boat ni Vincent Boyet Nagrampa, punong barangay kana San Vicente Sur, Iriga City. An oras na ini hatod man sa Sendok kana Naking Spall Water Repelling Station, owned and managed by Puli and Ani Barasina Bagapuro, na makukuha po dyan sa atubangan kana San Isidro Elementary School, tigdi po sa siyudad kan Iriga. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot madumit siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot madumit siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Katugang sa sumarahay na aga po sa Indoga Boss. Kahit sa 29 kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita nin Lunes. Merong aldaw kan pag-ereskwelahan. Alagad so iba, mayo pa ta sagkod ngunyan, apektado pa ka itong nakaaging bagyong si Karina. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ini iba man na ni pinaglalaban kay ni. Paglalaban ka duman sa West Philippine Sea. Si Ma'am Kyle Kapi na dapat ipaglaban. Minsan makonsuelo po pag kadakul ang bisita kan politiko. Kung ano-ano na sa nabagaan pinaghahagad sa mayor. Siyempre si mayor man mahapot. Ika nga ano ang tuyo mo? Bigwang nagsabi, clearance niya. Kung ano tama clearance pa sana. Tapos na baga so ireskwelahan. Puro una na kan klase. Tapos sa Roman, yeah, mayor birthday. And then iba man pag hinahapot baga. Ika, ano man toyo mo? Family assistance. Abo na kan food assistance kundi family assistance. Pag dakol kaya, family assistance. Report! Meron na sa linyaman si Karondang Raquel. Karondang Raquel, ano man assistance ang gusto mo? Pasok. Ano sabi ko? Karondang Philip? Taan mga naghahagad baga sa mayor kung ano-ano na sana, medical assistance, food assistance, ika ano man assistance ang gusto mo sa mayor? Gusto ko siguro, kung ako mahagad, Oo. ay gusto ko itong kunyan, electricity assistance. Ang yayari. Uy, da ika, Karondang Philip, igwa kayong sabi, inadulog sa mga alkalde. Minsan nga ni, maski pagpabunyag kan sa ilang ate, minadulog sa alkalde. Pwede ta kung kukuahon na ninong. May nagiramdaman ako sa mga alkalde, kaya bako man niya akong kaibanan, kan pinag-ibong ngayon nindo, ano ito pagpabunyag kaibanan na ako, makaturo-turo. Ano? Mayo man nga ako dyan partisipasyon. Ayo. So, marinaga sa mo Philip and sa Kabusagahan Tabay, medyo makulimlim ang satuyang pagkaagangon niya in connection yan sa pagburukas ng kang klase. Alam mo tabi Karondang Philip na pahiling ko, kadakol ka mga estudyante na ang naglalaugan na sa indang eskwelahan. So, iba nga ni naka-school uniform na. Naka-school uniform na itong mga estudyante. Talagang preparado na. In connection kaya, may naging statement ang Department of Education Regional Office Number 5 pinaghandaan kang Department of Education Bicol ang pagpupuon kang klase kunyan na aldaw Hulyo 29, 2024 sa mga pampublikong eskwelahan igdi sa Rion Bicol sa paagi kang sarong simanang Oplan balik eskwela. Sigun sa naging kapayagan ang tagapagtaram kang DepEd Regional Office Number 5 sa pagikihan kang opisina ni Ma'am Mayflor Chumamil ang Oplan Balik Eskwela, iyo ang maserbing plataforma kung saan ang mga magurang, estudyante at iba pa mga kapartner kang ahensya pwede magpaabot ng sa mga kahaputan, may koneksyon sa pagbubukas ng klase at sa mga proseso kay ni igwa ni mga helplines as in help desk na ibubugtak sa kada eskwelahan kasabay kang pagpuon niya na daw kang balik eskwela. Ipigdugang patabi Karondang Philip ni Jumamel na base sa datos ng Saydang Policy Planning Division, nasa 1.8 million na mga estudyantes ang target enrollees as inalaw sa klaseng ngunyan na school year 2024-2025. Mantang nagpahayag paman ni pasasalamat si Jumamel sa gabo sa nagtarabang sa Brigada Eskwela siring sa mga stakeholders
mga LGUs, mga magurang, private sector, stakeholders at yung iba pa, na iyo ang naging kaagi dalan para maipreparar ang physical resources needs arrangement sa mga eskwelahan igdi sa kabikulan. Sa kung nagiramdaman mo bagat tabi ka ng Philip kang mag-atubang sa media, itong mga taga-DepEd Regional Office number 5, talagang tinawan doon ini ni Regional Director Gilbert, ni Sir Gilbert Sabsab, na sa mga magurang may pagkakataon sinda, ngunya na sabi nga ni Kan, mabalik na eskwela, kung igwas nila mga concerns, pwedeng idulok yan sa maestra, may mga helplines, may mga ma-assist sa indang mga teachers kung ano ito mga kahaputan nila. And sa ubaga pilit sa hinahapot mo niyan na kung ano tutugutan pa ang mga estudyante na maging optional ang pagsuot ng school uniform. Ta kung nadigirim doon mga tabi karon ng Philippines during kang si Vice President Sara Duterte, iyo ang Education Secretary, pinagibo kayo ng optional, bakong mandatory sa pagsuot kang school uniform. So yan ang hinahapot kang kadaklan ng mga magurang kung ini mari-required na silang pasuloton Lunes hanggang Biyernes ang silang kaakian ng school uniform o optional ang pagsuot ng school uniform. So yan ang tabayanan niya to kung ano ang magiging kunyan-kunyan kang DepEd sabi kang hinapot ko nga di ba kay ni si Regional Director ang sabi kay ni kung ang mga magurang pasulutan ng uniform okay man, kung daiman okay man, daiman da akadyagan ang dai magsulot ng school uniform ng aki para dai makato dai palaugon sa classroom. Kaya lang baga tabi karon dan Philip may mga school advisor na minsan, dahil nagpapalaog sa sila mga estudyante kung dahil naka-school uniform. Kung uuduron man kaya tabi ka Rodan Philip, pag naka-school uniform ka, dahil ka garong masusupog ang mga ate na magbaray-basay sa naka-school uniform. Arab ko anong eskwelahan, pwedeng i-report. Pero pag naka-civilian, pwedeng magparabarag-barag. So, yan ang kahapon. Eh, mantan, ibabaga kung talagang paraluok man ang aki, daw, yan naka-uniforme, maluok yan. Yun, nagirumduman ko nga ni kay kung saan ka. Minsan, ang mga nagsisini pa, naka-school uniform. Pero, yan ang hapot, sabi ka Rodan Philip. Urong nabaga sa mga magurang na ang silang ate nasa grade 6 na, hinahapot kung magiging optional ang pagsulot na naman ng school uniform. Pero, may ano ba nga may uniforme, may daraman niya na pansibilyan. Pagkatapos, masalida ni Dado. Pero karon dan Philippine Kiraraw parang may nakaulay akong mga teachers and delegada coordinator. Nagtutugutan man nila na mas today naka-blouse, white t-shirt, tapos itong school palda ang sendang eskwelahan. And ang pakiuloy na lang sabi karon dan Philip, ka mga magurang, itong decent ay ka mga teachers, itong decent man ang kunyan, ang bado, malinig, kung dama yung magday maplansa, itong bako man nagurusot So, presentable man ang aki, saka kung pwede magsapatos, malinig ang bitis, malinig ang kamot, ang eskwelahan na-representar man yan kang imahe kang lambang estudyante na mapasiri sa loob ng eskwelahan. Sa karundang Raquel, kung first year pa man sana sa high school, pigko konsiderar pa man bagaan, iba na day pa man nakakapahaman kan uniform. Iyo, pero sa private, sabi karon dan Philip, kunyan yan, sinukonsider ninda na garo sa rumbulan. Pero sa public school, sabi nga ni kayan, may nakaulay kaya kita na sa public school, di sa syudad ng Iriga, inuobliga talaga ninda. Most especially itong nasa senior high school, inuobliga talaga ninda ang senda mga estudyante na magsuot ng school uniform. So yan, siguro nakadepende na lang siguro yan sa mga school heads, sa mga pampublikong eskwelahan, kung talagang imamandatory ninda ang pagsulot ng school uniform. Pero igding sarong eskwelahan na pampubliko sa syudad ng Iriga, sa senior high school, kung nakaulay ka, talaga daang ini-strictahan ninda ang senda mga estudyante urong na sa senior high school na dapat magsuot ng sendang school uniform. So yan, sabi ka Rodan Philip, ang pagpasadahan niya to regarding sa update kang pagburukasan kang klaseng niyan for the school year 2024-2025. Tabi sa location para sa Radyo Randa, sa Caceres, reporting. Field Report! Salamat karundang Raquel sa mga heras mong informasyon. Kapit digdi sa pagbuburukasan ka na klaseng unyan pong pagkaaldaw.
Oy, good morning man dyan sa Banawan ka na buhi kay Mayor Rel Acoste. Dyan sa Barangay Santa Justina. Sa may Santa Justina High School, saka magkataid siya na kaya itong Santa Justina West Elementary School. Saka na high school, kunya nakataltag subag uduman. So mga membros ka na Philippine National Police. Nagmamantinir po ka na pase orden, kunya na pagbuburokasan ka na klase. Sabi pati, bago na subot ang Chief of Police dyan sa Banwaan ka na buhi. Ribayan na pala si Police Major Andrew Alcomendas, ang dating Chief of Police. Ang istorya baga sa bago. Tansyado subot ang nakaribay, isa daw niya akong tansyado. Basta ngayon apelyido tansyado taga-Iriga ang bagong Chief of Police ka na banwaanin buhi ngunya na mga panahon. Hihiling ko na mga tilapyang haling buhi na pigtitinda po digdi sa merkado publiko kan Iriga. Iba sa Radit na itong iba nagpupurungak-pungak pa man, buruhay pa. Pag narisayan kan mga parabakal na kumbaga malungsi ng marhay, iba na ang kulay, disganado na parabakal ng tilapia. Yawa pa yan hali sa buhi. Ano ba nga ni, habo pang magbakal ngunyan in tilapyang haling buhi, ta baka nga iba pa ang lasa. Maski pa no may epekto po sa mga parabakal. Kailan sa nangyaring piskil dyan sa Danau ka na buhi. Apektado na naman sa iguanin mga peskages. Rinibong tilapia, so nagka-tirigmaok na naman, nagkagaradan. Yan mampuan dipisil ka na iguanin may mga darakulang peskages dyan sa Banawan ka na buhi kung nagkakanuba. Ining pagkakaiguanin na piskil dyan sa naon ng bita ng Danau. Ako man naggangalas ta anbuhi sa perming may piskil. Yan sa Batur dahil man nagkakagaradan ng tilapia. May nakaulay kaya ako ito na sarong empleyado kan Department of Environment Natural Resources. Ining Sinro digdi po syudad kan Iriga na basado nga sa survey. Mas maati ngayaan tubig sa Danau ka na buhi. Kaya nagkakagaradan ang mga tilapia. Pero ang kunyan ko dyan, kung sa ati kaya, ang saro sa dakulang problema po dyan sa Banwaan ka na buhi. Kaya nagiging mati ang Danau, ta sagkod ngunyan, ang merkado publiko po ka na Banwaanin buhi, dyan sa gilid mismo kan Danau. Siyempre, so mga sulog na hali sa merkado, pasiring dyan sa Danau, yan po ang saraw sa nakaka-contaminate ka na Danau ka na buhi. Pera pa kayan, hababaw na ang Danau. Tapos, siyempre, kaipuhan ang dredging. Kumbaga tambak na ang mga feeds na yaon sa Erarom. Field Report! Alagad antes po kitang magpadagos, nasa linyaman si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Uyaman ang sa tuyang dugang na informasyon sa lado lokal dahil man mababa sa dosing pasaheros ang nalugadan matapos mabutong ang sarong van kan train
kan Philippine National Railways PNR sa Banwaan kan Daraga sa Albay kan Sabado din pagkahapon Hulyo 27. Sinabi man ni Major Maria Luisa Tino, tagapagtaram kan Albay Police base man sa investigasyon ang pampasaherong van na pinagmamaneho ni Larry Marilla, 35 anyos, na nagbatloy sa Riles, pasiring sa barangay Dino Ronan kan aksidente ining mabangga asin mabutong tapos 24 metros kan train kan PNR sa barangay Gapo bandang alas 2:30 nin pagkahapon. Nagkaigwanin mga lugad sa man iba-ibang parte nin lawas ang mga pasahero nin van. Asin pinagdara sa pinakaran na ospital ang pampaserong train na pinagmaneho man ni Jade De Jesus nagbabiyahe haliman sa Manuan, Kasipokot, pasiring sa Legazpi City. Mayong pasaherong na-report na nakulungan haliman sa train kan PNR. Dugang na informasyon, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat karundang atan sa mga heras mong informasyon. Ini po ang mamundong barata tapatian na Department of Energy na biktima. Sa indang website. Na-hack. Sigun sa ipinaluwas na statement para sa mga media kan Department of Energy on the hacking of DOE GMP website. Alasais ni na pagkabanggi ka na PETSA 27 aldaw na Sabado ang Government Energy Management Program website of the Department of Energy was hacked and the pest. We immediately took the system offline and began closely coordinating with the Philippine National Computer Agency Response Team and the system's developer to address the possible vulnerabilities of the website. Matindi na talaga ang mga hacker, pati ang Department of Energy nabibiktima na. Sunod kaya na baka mabiktimaan na Department of Information and Communication Technology sa NTC. Yan po ang problema ka Nasyon Pilipinas pag abot digdi sa mga hacker. Kung minsan garo mas high-tech na kaysa duman sa gamit kan DICT as in man National Telecommunications Commission na nakakasakop Department of Transportation and Communication. Dapat maging alerto na po kayo niyan sa tuyang gobyerno ta baka may mga sumunod pa na ma-hack ang website. Sabi man digdi, madadalan on air and online as in first digital documentary program. Ining Caradox. Ni pala na premyadong dokumentarista na si Cara David. Tauan na subot talawgon kan Caradox ang mga makabuluhan na estatistika dapit sa mga isyong pang sosyudad sa paagiman kan mismong pakikisalamuha ni Cara sa mga tao asin komunidad na sangkot sa naunambita ng urulay. Ini ang koleksyon kan mga haralipot na dokumentaryo na
Nagtatagamang magtaong liwanag sa mga napapanahon na isyu ngunyan, ipapasirip ang nagkapirang sa informasyon, mas bestado ini si Kara sa iyang mga dokumentaryong nakakapiktar asin nakakapagbagukan buhay, di nagray na. Nakakapasinso pakan buhay. Sini pong mas dakol na mga eskwelahan ang nagdesisyon na demo na idagos ang pagbubukas kan klase para sa school year 2024-2025 kasunod kan pananalasa kan nakaaging bagyong si Karina. Asin ang duros habagat sigon sa Department of Education. Kung sa 738 na mga eskwelahan kan nagtalikod pang semana ang naglangkaw ang bilang sa 1,002 ngunya na semana sa apat na rehiyon. Ang National Capital Region nagkaiguanin 225 eskwelahan o 27.20% kan kabilugan kan mga eskwelahan sa NCR na magbubukas pagkatapos kan Hulyo 29. Mabukas man ang mga eskwelahan duman sa Malabon, Pasig, Marikina, Valenzuela sa Agosto 5. Sa Nabotas, 2 eskwelahan, duman sa Metro Manila, 5 eskwelahan, sa San Juan, 13 eskwelahan, asin sa Quezon City, 15 eskwelahan ang maburukasan sa Agosto 5. Na oktaba ang pagbuburukasan nindanin klase Naman sa Region 1, ining Ilocos Region, 544 mga eskwelahan ang maburukas pagkatapos kan Hulyo 29, alagad day naman malampas sa Agosto 5. Sa Region 3, Central Luzon, 442 na mga eskwelahan ang magbubukas pagkatapos kan Hulyo 29. Sa Bataan, 208, sa Balanga, 2, sa Bulacan, 92, sa Mekawayan, gabos 20 eskwelahan. Sa Malolos, 48, sa Pampanga, 51, sa Siyudad kan San Jose, Saro, sa probinsya kan Tarlac, 20. Region 12, Socsargen, ang mabukas sa Agosto 5. Apat na eskwelahan na rani sa Ligwasan, Mars, sa probinsya kan Cotabato. Mientras na sinabi man ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung pwede na magbukas sa Hulyo 29 ang mga eskwelahan, alagad kung pwedeng idagos muna ang mga klase sa mga lugar na grabing naapektaran kan Karina sinhabagat, dahil na muna bagdagosan pagbubukas kan klase ngunyan pong aldaw. Pana po kitang 37 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Nag-aga ako ngunyan dyan sa Circumferential Road sa Merkado Publiko po kan Iriga. Talagang ibong-ibong ang parking ngunyan. Garo barlanggadong marhaya nagbabalik, so dakol na mga parasaon. Daan Lunes baga kan panahon aldaw nin saod saka aldaw na Webes digdi po sa Merkado Publiko kan siyudad nin Iriga. Hindi marisa niya to nagpaparamahal na presyo kan mga produktong gulay. Kamatis sa nangunyan kasi hanap po ang presyo. Halos
Tapos naglalampas ng 200 kada kilo, depende sa klase. Siyempre, tiguran na, dakol na naman po ang mga produktong gulay ang maparamahal ang presyo. Ang barato sa nangunyan, ang limonsito ta nagpaparadakol ang supply. Kasyahan ang bunga kan mga limonsito ngunyan. Ang batag medyo nagloloya-loya na ta, naapektaran po kan grabing init. Pero dahil po man nagmamahal ang presyo kan kalibo. Iyo dati, barato pa man giraray. Presyo po kan karning orig, medyo nagbaba-baba. Diyan nga ni subod sa banuan ka na baaw, may nababakal ng 200 pesos ang kada kilo. Ta double dead ang iba, ta apektado pala ka na African swine fever. Binabagsak presyo ang karning orig sa banuan ka na baaw, ta ang iba pong mga origan dyan tinamaan ng ASF subot. Ngani nagngalasman ta digdi syudad kan iriga dati 340 pesos ang kada kilo. Ngunyan 300 na sana. Baka pag surunod na aldaw, bigla na naman yan na ilang kao. Tani ba man po pating mga negosyante digdi sa tuyang lugar. Pero sinasamantalaman, kasud masana para nag-uran-uran. Pagkahapon, so turay, naging 70 pesos na kada kilo. Kome natong tulos ng 10 pesos, pambihira niya ako. At 60 pesos man sanan kada kilo kan turay, biglang naging 70. Ay pangani yan naagihanin aldaw. Minsan matindi man po ang mga negosyante niya to. So barato, dahil naghiro so presyo, itong medyo mga malungsi ng turay. Kumbaga mabublay na turay. Hoy, kumusta man pala dyan sa Banuan ka na Bato? Kay Engineer Paulino Laganson, dyan po sa San Vicente. Siyempre kay Vice Mayor Vic Sapnay Ramos. Kinawan doon man ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan ang kahalagahan na makapaglatag nin sarong multi-sectoral strategy sa pangenot kan gobyerno tanganing matapos na ang kagutuman asin kawaranin seguridad sa pagkakankan mga nasyon digdi sa Southeast Asian region. Di nagray na. Bawasan mga malnourished sa Camarines Sur. Sa iyang mensahe sa plenary session kan second joint workshop para sa epektibong implementasyon kan Asian Guidelines on promoting responsible investment in food, agriculture and forestry na pinagsagibo duman sa Bali, Indonesia, pinipirit man ni Yamsuan ang pangangaipon na tawanin kapangyarihan ang mga kababaihan, homeless, indigenous peoples, sin iba pang marginalized group tanganing labanan ang kawaranin makakakan. Bilang chairperson kana House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources, pinanginutan man ni Yamsuan ang delegasyon kan Pilipinas sa pag-uurulay na nagpuon kana Hulyo 24 asin nagtapos kan Hulyo 26.
Ang event pinag-organisar kan Asian Interparliamentary Assembly, United Nations Food and Agriculture Organization, asin man International Institute for Sustainable Development. Daw ang nga ni dakula subuotan papil kan mga congressman sa pagsimbag sa kagutuman, kawaranin makakakan asin malnutrisyon. Sinabi ni Yamsuan na parliamentary action is not enough. Sinabi pa man ni Yamsuan na kawaranin makakakan iyon saro sa pinakadakulang hamon sa presente asin nakakaapektar sa milyones na katao sa manibaibang party kan kinaaban. Ang mga miyembro ka na ASEAN, iyon iribahan tanganing iparte ang mga maggayo na lakdang asin pamamaagi sa pagsimbag sa problema asin pamumuhunan sa sektor kan pagkakan, agrikultura asin forestry. Sinabi pa man ni Yamsuan na pagsimbag sa global hunger, iyon nangangaipo man na pag-iintindi sa isyu kan kapagtiusan, kawaranin edukasyon asin man kawaranin trabaho. Basado sa 2023 Global Hunger Index, ang Pilipinas ang yaon sa ika-66 sa 125 nasyon. Sigon sa PAO, nasa 44.7% kan populasyon kan Pilipinas ang nakakamati nin moderate o severe food security. Gayon, kutan makaisipan kay ni Bicol Saro Party List Representative Congressman Yamsuan, kundi puro sa naman baga tarpulin, ang nahihiling ko digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Bayan antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Vice Mayor Marisa Vilitario Howe and family, Nabwa, Camarines Sur;
Honorable Efren A. Martinez and family. San Nicolas, Iriga City, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family. Inapatan na Buaca Camarines Sur. Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family. Lourdes Yang na Buaca Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente Gurong-Gurong, Nabuaca Camarines Sur. From the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong and family, Bato Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Gastelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabuaca Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitaw, Branch Manager, Nabuaca Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, BAPDA President, Barangay Angoscia, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of the late Josefina A. Ocampo, prayers from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabuaca Camarines Sur. For the souls of Rogelio, Maxima, Elmer, and Pampilo, prayers from Mr. and Mrs. Bernie Bermido, San Isidro, Poblacion, Nabuaca Camarines Sur. Retired Fire Senior Inspector Raul Duran Angeles and family, Nabuaca Camarines Sur. For the soul of Lieutenant Eustaquio Sagada, prayers from Erwin Bawing Sagada and family. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatma Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sad kungunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog,
paggiling. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yeling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yeling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yeling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yeling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Arma from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yeling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yeling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yeling. Nagpapasalamat ako sa Yeling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yeling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yeling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minmaintain ko na ang Yeling. Yeling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yeling ang kailangan. Ang Yeling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care.
Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga alat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney, tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure, at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 1 minuto makalampasan alas 9 din pagkaaga. Malumlum an kamugtakan ka na sa tuyang panahon, at least day naman nag-uuran. Padagos ko lang po itong manunungod sa mga masisiram na mensahe ni Congressman Yamsuan kan ako Bicol Party List. Alagad, pag-abot digdi sa probinsya kan Camarines Sur, mayo man siyang nagiginibong gayo dapit sa mga nagtitios. Tutuyawan pangani na ang pigpaparas pahiling sa nakaini balangibog an sa iyang tarpaulin sa ako Bicol sa Party List. Ay pambihira pag-arog kanan representante niya to bilang mga sectoral representative duman sa Kongreso. Gisanan pagwapo, tay guaman po kitang mga congressman na konminsan puro sa naman mga masisira, mahamis na tataramon. Alagad sa gibo, mayo man.
sa tarpaulin igwa. Yan po ang dipisil kung arog kayan ang napipili niya tong sectoral representative kuno. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Sayang kan kwarta kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga kababayan. Pag-arog po kayan ang napipili itang party list. Mas binsido ako digdi sa Ako Bicol Party List na talagang kadakol po kan mga proyektong duduhol sa mga kababayan niya to. One in water, solar water system, tapos ining mga patinampo, mga multipurpose building. Tuya pong mga kababayan, sawa na sa mga kung ano-anong mga mahamis na tataramon ka na iba pong mga congressman. O yan, maborotwaan na naman yan na nagdadangadang na po ang eleksyon sa masunod na taon. Baga kung ano-ano na sanang mga nakabugtak na naman sa tarpaulin kan mga politiko. Ba, kunwari may pagmalasakit. Pero ang pinagmamalasakitan ang sa indang sadiri. Hoy, kumusta man ki Gemini Puso dyan po sa Lebanon? Ki Len Baracena Rambuyong dyan sa Saudi Arabia, asin man ki Wen Salcedo Aguilar. Yan man sa Banawaan ka na Baaw, kumusta man ki Kapitana Nene Ablan dyan sa Barangay San Jose. Siyempre sa kuyang pinsan, ki Manay Munching Maglapid sa iyang bilog na pamilya. Nasa 12 katao, sakay ka na sa rongban ang nalugadan matapos mabanggaan sa iyang pinaglulunadan na tren. Mabangga sa indang pinaglulunadan kana tren kana Philippine National Railways duman sa barangay Gapo Daraga sa Albay pasado alas 2 nin pagkahapon kan nagtalikod na aldaw. Sigon sa report kana Daraga MPS piga arkila subuot kana pasahero an ban nasambit na lulunadan pasiring sa ibong na barangay. Alagad dahil narisa kan driver kan van na paabuton na tren kon kaya aksidente ning nabudalan asin inarado pa din sobra sa 23 metros. Nagkarulugadan man na grabe ang dosing lunad kay ni nasangunyan an pinag-oobserbaran duman sa mga ospital. Mientras na driver kan van iyon nasa kustodiya naman kan Daraga MPS para sa magkakanigong investigasyon. Grabe, interong rekme an van. Kaya ingat
ingat-ingat po na mga driver niya to, lalong-lalo na pag mabalyo sa riles kantren. Kantren, dahil man yan biglang nakakaprino. Hoy, kumusta man balan ki Jen Mortega, dyan sa Balaugan, sa Banuan ka na Bula. Siyempre ki Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon. Ki dating Konsyal Glyn Hinyo. Happy birthday man ki Precious Hope Esplana. Sisilibrar po ka na sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaaldaw. And sa kabos ng mga nagko-kumpleanyo, happy birthday sa Saindo. Again, congratulations kay Joanny Delgaco for making it to the quarterfinals of the women's single souls with your impressive performance in the repechage. Best of luck in the upcoming matches. Keep up the great work. Ako tubong sudad po kan iriga saro ini sa nagsisikat na player. Tapos igwapa si Carlos Yulo. Nagsisikat man sa kawat na gymnastics sa men's qualification subdivision 2.
naman ang sariyang dugang na informasyon sa Nado Lokal sa mga biktima ang nangyaring pagpapatok sa sarong establishmento duman sa syudad ng Legazpi ang binawian nanin buhay. Binawian nanin buhay ang saro sa 35 individual na nalugadan o nairido sa nangyaring pagputok kay sa nang nakalihis na Sabado sa sarong food stall sa CAL Court sa Barangay Pinarik, Legazpi City. Ini ang pinagkonfirmar ni Albay Police Provincial Office, Provincial Director Police Colonel Julius Cobos Anyo Nuevo. Ang sinabit naman na kunsain alas 12 nina matanga subot na gadan ang saro sa mga biktima na pinagbidbid na si Jory Ramos Masarate, 42 anyos, na residente ng Barangay Bagtang, Sagpon, Daraga. Pinali naman ni Anyo Nuevo ang mga haka-haka na pinagtuyo ang pagputok din huliman gas leak sa sarong LPG tank ang pinagpunan kan sinambit naman na incident ng pagputok. Mientras tanto nagpapadagos pa man ang investigation kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Mientras na nagpaparay pa ang iba pang mabiktima sa man iba-ibang ospital matapos magkaigumanin tama sa indang lawas. Dugang na balita sa Nado Lokal, Kapargada, Karonda, Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat karondang atan sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa luwas. Field Report! Back to back, nagbabalik man si Karondang Raquel. Pasok. Sa satuyang dugang informasyon sila Dulocad Padi, Karondang Philip, aprobado para sa Uragon Farmers Agriculture Cooperative sa Banwaan ng Igmanan, igdi sa probinsya ng Camarines Sur, ang tinutulod na dibuhon permanente na ang kadiwa stall sa bawat syudad o kada syudad, munisipalidad, igdi sa enterong Pilipinas. Yan ang naging kapayagan ni Angel Benigno, ang Chief Operating Officer kaya sabi ng kooperatiba. Dakula kay asubot tabang kung maipoy permanente inihuli ta dakula ang income nila sa perming pagpartisipar kada best maglalagning kadiwa store ang Department of Agriculture Bicol sa kada munisipyo. Kada klase sa indang ini-income o ikinikita halis sa nabibentang sa kusapong bigas sa kadiwa. Sa ngunya nila lauman ni Damas urong pang madakolan sa indang ani ulit apira sa miyembro kang sa indang kooperatiba ang beneficiaryo sa ngunya kang contractual farming program kang National Irrigation Administration o NIA Bicol kung sa ingabos sa gastos ng mga binhi hanggang sa abono sagot kang ahensya. Nilalauman man na ang mga paroy na maaling halis sa itinatao kang ahensya ini mapapasiring sa kadiwa store bilang bigas at ibibenta sa kantidad na 29 pesos ang kada kilo sa mga piling mga sektor. Napag-araman man sa hali kay Benigno na daipa man na apektuhan sa indang mga pananom kay nakarihis nga habagat dala naman kang aminado man sinda na kung sakali mapadagos-dagos sa ang raot ng panahon, pwede may pipira sa indang mga parauma maapektuhan ka iniurog ng harani naman ang flowering stage kaya nagkapirang paro na itinanom sa inman na lugar igdi sa enterong Kabikulan. Yan ang sa piyang informasyon gikan tabi sa location para sa RTN DCTI Radyo Ronda, Kakakasarat, reporting. Field Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Mag-abot ka digdi sa mga kadiwa na ini. Hindi sana kung may diwa pa man ang ibang lugar. Dapat kaya ka ini bugta kanin kadiwa kada banwaan o syudad tanganing mamatian kan sa tuyang mga kababayan ang sasabing 29 pesos na kada kilo kan bagas manamitan bakong igwasa na mga lugar ang igwanin kadiwa center tapos tadul pa ang pabakal pinipili pa ang papabakalan kan 29 pesos na kada kilo kan bagas. Kaya kadaklan kan mga Pilipino dahil man nakakanamit po kan 29 pesos na kada kilo kan bagas na iyan. Siyempre
abang hami sa na magparataram dyan sa Department of Agriculture. Nganing presyo kan kamatis pa sana. Alang kaunan kada kilo. Kaya ngunyan masakit po na buhay kan mga Pilipino. Awa ka magsweldo ngunyan ng 10,000 kung daig ka magtipid. Kaya sino sana ang 10,000 de pesos mo kada bulan? Kung may mga pinapa-eskwela ka pa. Maray kung miyembros kan porpis, paano mampalan itong bakong mga miyembros kan porpis? Natios man, yan ang problema po dyan. Kung minsan, ang iba namimili pa ining DSWD. Kaya baga nagkakaigwanin na problema sa pagpili kan mga benepisyaryo kan porpis pag abot sa barangay. Sabi po kan ibang mga kapitan, basta problema na ngaya, makiki-coordinate na ang Department of Social Welfare and Development sa Samuya. Saka ipapahiling sa mga listahan kan mga benepisyaryo. Pero pag nagpapara-receive pa ngaya, ay mayo ngayong problema sa DSWD, sabi kan ibang mga kapitan. Kaya dyan pa sana sa pagpili kan mga magiging benepisyaryo kan porpis, may problema na po iba man. So pinipili kan mga ining mga length kan DSWD. Sinda bagaan nag-aaram, nagbibisto kung isayan mga miyembros kan porpis sa kada barangay. Kaya iba pong mga punong barangay nagkakasuruya digdi sa mga length na ini kan Department of Social Welfare and Development. Tapos kung ma-withdraw na, ma-payout na kan kwarta kan pundo para sa Pantawid Pamilya Pilipino Program, nakaabang na. So length kan DSWD pambihira. Kaya ito nagpipirila lang, nagpaparahalat dyan sa land bank, ito lang na mga benepisyaryo kan porpis. Yan, minsan iyon ang nagwi-withdraw. So, length kan DSWD ay pangyayaring buhay tapo ini. Anong gustong sabihin kayan? Garumayong tiwala sa mga miyembros kan porpis, tas hindi mismo ang nagkukuha kan kwarta para itao duman sa mga benepisyaryo. Kaya kadako lugod kan pila. Ay pambihira. Karo makaduda baga ang hiro-hiro man kay ning mga length kan DSWD. Tasindanan nagpo-frontera bako nang sa mga miyembros kan porpis. Pag-abot po sa pag-withdraw dyan sa naunang bita ng bangko ay napangyayaring buhay tayo ni. Una ko piglilinigan kan DSWD ang mga listahan kan mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilya Pilipino Program. Ito pala sindalugod ang namimirino, nanginginutan para magkuha kan kwarta pambihira dyan sa bangko. Baya naman indo sa mga miyembros ka na porpis, ining mga length na ini kan DSWD. Paano yan makakanood, mag-withdraw sa ATM ang mga benepisyaryo kung kamo mismo ang nagpapara-withdraw? Baka yan may gunting pa. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na, Kipilit Baracena. Siyempre, dahil po mahal ang pagduda kan sa tuyang mga kababayan. Pag-arog kan na pasistema kan sa tuyang gobyerno.
minsan nga ni subot ang nakakaabot sa mga membros ka na purpose dikit na sa naman. An hapot, isa yan nagpapara kaltas sa inda. Saka baka may mga nangyayari pang kababalaghan. Kaya nanginginutan ang link ka na Pantawid Pamilya Pilipino program sa pag-withdraw ka na kwarta para sa mga benepisyaryo kan purpose. Oy, kumusta man ki Miss Ella dyan po sa Niño Jesus Batu Camarines Sur. Sinman ki Etchet Chavez. Padagos niya itong medal tally kan Paris Olympics duman sa Nation kan France. Papanlima po ang nasyon ka na China na iguang tulong bulawan na medalya sarong silver, iguang bronze kaya igwa naman sindanin anum na medalya pang anuman na nasyon ka na Amerika, iguang bulawan na medalya tapos 5 silver, igwanin tulong bronze kaya igwa na sindanin total na 10 medalya. Pang pito ang nasyon kan Italy na igwang sarong bulawan na medalya, 2 bronze o 2 silver. Tulong bronze, anom na medalya ang sa indang total. Ana pangwalo ang Kazakhstan, igwang sarong bulawan na medalya, 2 bronze, kaya igwa sindanin tulong medalyang total. Ana Belgium, igwanin na sarong bulawan na medalya, asin anom o saro na bronze, 2 medalya sa indang total. Tapos ang Germany, igwa manin sarong bulawan na medalya. Ang Hong Kong, igwang sarong bulawan na medalya. Ang Uzbekistan, igwanin sarong bulawan na medalya. Tuluan yaon digdi sa ika-10 medal tally na nagraralaban-laban ng mga nasyon para sa Olympic duman sa nasyon ka na Paris. Bangan man niya to na nasyon ka na Pilipinas kung noarin makakakuanin bulawan na medalya. Unin medalya. Masakit ang mga kalaban. Natapos naman ang kampanya sa Paris Olympics kan mga Pilipina gymnast na sinda Libby Roy Bibar, Emma Malabuyo, sinman Alea Pinegan. Inian makalihis na dai sinda magtrayumpo na makalaog sa top 24 kan artistics gymnastics na pinagasagibo duman sa Bercy Arena. Naglaban ang tulo sa Subdivision 3 kung saan nagpuon sa balance beam. Nakakuha si Roy Bibar ang 11.866 points. Mantang igwanin 11.466 points si Penigan, asin 12.233 points man si Malabuyo. Sa floor exercise, nakaresibinin 12.733 si Penigan, igwamanin 13.100 si Malabuyo, asin 12.433 ki Roy Bibar.
Sa Boltman, iguanin 13.600 points si Roy Bibar asin 13.266 si Malabuyo. Mantan si Penigan ang igwasanan 13.383. Nagtapusan sa indang rotations and even bars kung saan nakakuanin puntos na 12.500 sa Malabuyo mantang iguanin 12.566 si Penigan asin 13.200 man si Roy Bibar. Ang nasambitan ng score ang nagpatabla kay Roy Bibar asin man Malabuyo sa pang 28 hasta 29 nakabilugan na puntos na iguanin na 51.099 mantang si Penigan ang nasa pang 33 na iguanin kabilugan na 50.498 puntos. Solamente ang top 24 na atleta sana asin top 8 sa kada aparatos ang abante sa finals na iguanin hasta 2 atleta sana kada nasyon ang pwedeng mag-qualify. Sa ibong kan pagkadaog, nakagibo man in history ang tulo para sa Pilipinas sa laog kan na 60 taon nin holita liwat nagkaigwanin pambato ang nasyon sa gymnasts sa kawat duman sa Olympics. Good morning Mampalan kay Reverend Father Dan Aguilar and Pares Prest ka na Our Lady of Fatima Pares and Shrine dyan po sa San Isidro Digdipo Ciudad Gan Iriga. Siyempre kay Reverend Father Joben Buboy Abanyo kan Our Lady of Miraculous Midal Pares dyan po sa Santiago. Sin kumusta man sa resident priest kan St. Bartholomew. Yan po sa Banwaan ka na Baaw kay Reverend Father Cesar Bungon. Nakapreparar na ang Middle East para sa potensyal na pagbungkaras kan karasan makali sabiyon kan mga otoridad kan Israel kan Domingo na sarong rocket gikan Lebanon na nagtama sa soccer field duman sa Golan Heights na kontrolado kan Israel. An nanggadan nin dosing mga aki asin hobenes kung sain iniman an maikukonsiderar na deadliest attack sa mga sibilyan poon kan Oktobre 7. Ana pag-atake man na inian nagkausanin pagkahandal sa mas mahiwas na gyera sa pagultanan kan Israel asin man Hezbollah na pinahimutikan man ang nasambitan ng pag-atake. Magrumduman kan aldaw na Sabado sarong rocket ang nagbagsak sa soccer pitch kung sain dosinang mga aki asin mga hobenes ang nagkakawat sa Druz town of Madal Shams kung sain makukuha ang 12 kilometro 7 milya sa timog kan Lebanon asin kataid kan Syrian border. Nasa edad 10 hasta 20 anyos ang nagadan asin 20 ang nalugadan sigon sa Israeli military. Kaya masakit pag day naguuntok ang gyera. Kita pigpapara dudulis pa sa nakan mga tulisan sa Philippine Sea. Nagpapara puporma pa sa gyera na nasyon ka na China. Kaya kumbaga ang paghiling ngayon sa mga Pilipinong maparasira dyan garo orig. Tamaan sindakan ESF, sindan maglikay. Benan, tisbo kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagirumdom. News was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw.
Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, sabi natin habit. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Adagos po kita rigdi sa tuyang programa. Para po kitang 40 minutos makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Field Report! Bebel tagiraray si Karondang Raquel. Pasok. Salamat tabi Karondang Philip sa tuya pangdugan informasyon sa lado lokal. Pigmamantinir matulos sa Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang mga tinampo urog na kung igwaning maraot na panahon at grabe ang uran. Iyan mismo ang pinag-share ko ni DPWH Bicol Regional Spokesperson sa pagikang opisina ni Ma'am Lucy Castañeda. Kung sinabi kanya ni ka nakalis na pirang aldaw ang grabing pag-uran dala namang kang habagat. Dapol ng mga kahoy ay nagkaturumba sa haros na kaulang na tinampo. Alagad tulos man subuting daing ni pinagali tanganing daing makapitkar sa mga motorista o sa mga taong nag-aagi. Sigun pa sa opisyal, may maintenance sinda kung sin nagpapadago sa mga maintenance activities kasi sa mga personahe. Ano man na district offices igdi sa interong kabikulan at hindi man subot ninda ini pinapabayaan sa aning daina makapag-ambag ning trapiko sa pinampo sa inman na lugar igdi sa interong kabikulan. So yan tabi Karondang Philip ang sa tuloy pang hinabol na informasyon sa lado lokal ali tabi sa location Raquel Cáceres. Field Report! Salamat Giraray tabi Karondang Raquel sa mga dagdag mo pang mga informasyon. Makalis na matinding panlalamasakan na bagyong si Karina sinhabagat pinapalikay ni Agri Parteles Twelbert Manuyli ang publiko kontra sa mga helang kausakan pagbaha siring kan typhoid fever, cholera asinman leptospirosis. Katakod kay ni pigabisuan manili ang mga naglulugbo sa baha na maigot na obserbaran an sa indang sadiri sa San Tomas kanao ng bita ng mga helang asin tulos man na magpakonsulta sa doktor. Piga pasalamatan manili ang mga empleyado kan gobyerno asin volunteers na nagrescue sa tuyang mga kababayan na na-stranded asin kinakaipuan na mag-evacuar
nag-aasikaso sa evacuation centers, pati naman sa media na padagos ang serbisyo sa mga namamanwaan sa ibong kana delikadong sitwasyon. Katakod kay ni tinawan doon man ni Liz sa mga lokal na gobyerno na pahiguton ang flood and drainage projects asin man rikasan ang aksyon sa mga lugar na nangangaipuhan na tabang sangunyan. Penunto nili na dapat seryosohon ang mga proyektong masimbag sa mahiwasan na pagbaha nin huli ta igwaman nin pundo ang gobyerno para digdi na dapat gamiton sa epektibong flood control. Nagrahay na kuta kung talagang epektibo ining mga sa flood control project. Pag nagbaba saro sa dakula pong problema kan lambang lugar, mga basura. Di nga ni sa syudad kan Iriga kung minsan haluyon hakuton po ang mga basura sa nagkapirang barangay na digdi mismo sa sentro kan syudad. Duman baga sa Metro Manila nagralataw sa mga basura kan magkulpa na subaha. Kaya dapat po lambang saro magtabang makikooperar para sa o sa pagmantinir ka na kalinigan sa lambang barangay. Saro pa kayan ining mga programa kan sa tuyang gobyerno sa paagi kan Department of Public Works and Highways kapit sa mga flood control project na paralpak. Ay nisa na pong mga patinampo. Tapos ang shoulder minsan naniba may drainage man kaya lang saradit subuot ang pinagbubugtak sa erarom kan drainage canal kan mga kontraktor. Diyan nga ni sa San Isidro may nagpaabot sa tuya na subot binugtakan sa naninsadit na culvert kan dai palugod nag wawaidening kan tinampo dyan sa barangay San Isidro kulang subaha ngunyan nagbaba na pong entero pati mga kaharungan kumbaga elevated na na tinampo mas halangkaw na duman sa porsyon kan mga kaharungan. Apisar kayan itong road concreting kan shoulder kan tinampo dai man tarapos. Di siyempre so mga drainage lo mismo dai man tapos. Kaya so tubig kung sa karungan dyan nalugod sa tinampo nagkakateripon pag igwa po nin makusog na pagbagunas nin uran. Kaya na dapat asikasuhon ining mga patrabaho sa widening na kaibahan ang drainage canal. Pag dahil natatapos ang trabaho, dyan na po ang problema. Ay nisa ng paghaling baaw. Abot digdi sa syudad kan Iriga, abot na dyan sa may pasiring Nabwa. Haloy na po ang proyektong ini, ang widening na ini o ining sinasabing road widening. Dahil natatapos ang proyekto. Tapos ipapaskil pagkadro darakula kan kwarta milyones bagaan ginagastos ka na sa tuyang gobyerno. Hapot sa DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur na pupundong biglaan proyekto. Kaday man yan ibubugtak dyan sa mga billboards kung mayo pa yan kumpletong pundo. Sinasabi man baga kung by trans ngaya first trans pa sana. Kaya ini po ang dipisil ka na mga proyekto niya to.
Yan man sa Banwaan kan Bao, mahiwas naman na subot ang tinampo. Paghaling barangay San Juan, alagad pag-abot duman sa arani sa kasentruhan, saradit man ang tinampo. Tapos, itong shoulder. An triste pa kayo nita. So mga poste, rayaon man. Kaya paano man masabing road widening yan na nakakaulang pa. So mga poste sa shoulder kan tinampo, imbis na maagihan kan mga motorista. O, digdi sa barangay San Roque, sa siyudad kan Iriga. An mga poste po kan telcos, kan Kasureko, rayaon man giraray bagay dyan sa shoulder kan tinampo. Kaya dahil man yan masasabing road widening na may mga ulang na shoulder kan tinampo. Ano iba pati mga dilapidated naman. Kaya kung igwanin kalamidad, lalo palugod na nauulangan ang tinampo imbis na maghiwas. Kung na turumba sa mga raraot ng poste, mga dilapidated na. Mga wireman pati na nakabugtak sa mga telcos. Pagkadro darakula, kaya dahil nakayakan posting mga magagabao naman, bigla na sa narigay, kung minsan natumba. Dapat ko ta ining sa road widening na ini, pag nakongkreto na an gilid kan tinampo, ipaharali na mga posting yan na nakakaulang sa shoulder. Tanganin pakinabangan kung talagang road widening ang kaisipan nindo, mapahiwas ang tinampo. Saro po sa problema kan road widening na ini. Ani ba nagkakasuruya ta diyan sana sa barangay San Isidro? Gusto na ngayang gusto mi na ngayang gabaon ini na mga edipisyo mi. Aning tawan doon na mapahiwas ang tinampo diyan, saka pakarayon ang drainage. Ay nalugod ba ngayon nagpapadagos ang proyekto? Alagad si Baranggot nag-submit na nga kami kan requirements para mabayadan kami itong titulo, kandaga, tapos tax declaration. And triste kaya kayo nito, nagtaram na so DPWH Regional Office 5 digdi sa Bicol na mababayadan ang mga magkakaraot na edipisyo, naigwanin mga pagsasadiri ang mga residentes 2 taon ang maagi mo na. Tapos naman ang kampanya ni Pinay Pencer Samantha Katantan sa nagpapadagos na 2024 Paris Olympics. Inian makalis daw ni Ariana Ergo kan Italy sa score na 15-12. Magirumduman na si Katantan ang pinaka-primerong Pilipina fencing Olympian kan nasyon
Sa ibungkan pagkadaog na makasungkit nin medalya na proud paman ang kadakol nin mga Pinoy sa naging performance kay ni. Matatandaan na nagpahiling nin gilas pa si katantan sa Olympic debut kay ni matapos sa daugon ang pambato kan Brazil na si Mariana Pestoya. Kumbaga, at least nakikipaglaban po ang mga parakawat niya to duman sa Paris Olympics. Nagpatanid man ang Office of the Vice President sa publiko kontra sa rong Google Form link na subuot pigpapakuriyat online para subuot relief operations kay ni. Tawan doon ka na OBP ka nakalis na Biyernes na dai opisyal ang nasambitan ng Google link form asin bakong pagsasadiri kan opisina. Katakod kay ni pigpatanidan kan OBP ang publiko na dai pagsimbagon ang nasambitan ng form nin hulita posibleng makompromeso ang sindang personal information. Makipagtransaksyon sa nasubuot sa mga lehitimong opisina asin empleyado kan OBP o abangan ang mga opisyal na anunsyo gikan mismo sa naon ng bita ng ahensya. Kan Hulyo 24, nagpreparar ang OBP ni nagkapirang relief packs para sa mga apektado ni Bagyong Karina. Basado sa OBP, gawa ng relief items para sa 6,700 na pamilya ang pigpreparar kan Disaster Operations Center kaini. Big distributor ini kana government responders sa mga lugar na apektado kan pinakabagong weather disturbance, partikularmente sa National Capital Region asin man Region 4-A. Hoy, kumusta man plan ki Warren Nueva sa UNEP High School Batch 87 yan sa Barangay Santo Domingo digdi po syudad kan Iriga madali na ang piyesta sa maabot na Agosto 4 sa masunod na simana. Kumusta kay Bert Martinez? Ini po ang asinsado na dyan sa Barangay Santo Domingo na sa iyang opisina sa gilid kan tinampo naglilista nin mga kwarta kan mga papelitos kaya ito pati na alarma siya kan sabing ipapauntok su STL digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Tingin pwedeng untok kunda pinapakinabangan ngayon kan mga tiyos. Ang dapat ipauntok sana itong sarong go-go. Ibon sa ng duwang go-go tanganing day magpara malis ang tao. Pero ngayon pantuloy iban pigdadagosan na. Puan dipisel man kan sugal na ini. Pero dako lang nakikinabang mga kumbaga nagtitios niya tong mga kababayan. Pag sinuroswerte pa dakulan na patama, dakulan kumbaga dakulang kantidad ang tuminama. Siyempre may porsyento pa sinda. Kaya swerte-swerte sa naman. Pera duman sa itinatao kan PCSO duman sa mga lehitimo
na mga koreador kan STL. Igwa mo palang kayan mga balaw-bagaw. Mayong ID, tapos mayong logoan bado. Laog naman sa masunod na round si Filipino boxer Ira Villegas makalis kay ining daugon si Yasmin Mutaki kan Morocco sa women's 50 kg sa nagpapadagos na Paris Olympics. Nakuha ni Villegas ang unanimous decision na kapangganahan sa Moroccan boxer. Sa puon pasanakan kawat ang agresibo na ang kada lado kung sa'y nagribayan sindanin mga suntok. Tig patanidan paman kana referee Moroccan boxer huli sa sobrang pagdukot kay ni sa pagdukot kay ni sa Pinay boxer. Siyempre takon nabong papurmahon. Harog po kayo ng laban sa boxing, pati nga ni sa track and field. Pag gusto kang nabong pa-overtikon, yaon ang siko. Sa ano manakawat, dahil po nahalian guro langan. Maski sa basketball. Maluya-luyan gulang mo sa basketball, ay baka dahil ka makapasyot kan bola. Narayan ni bata, dawang yung mariklom, perming laog ang bola. Ay, santisima, ibang kawat yan. Itong abistado ko, golf. Mahilig sa golf, pambira. Pambanggian kawat. Ay, inda buhay. Kaya na, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpabot ng informasyon si Raquel Caceres, asin man na Jonathan Oliva. Sa information si Ricky Sagayap, duman sa transmitter si Tony Matic Saison, asin man si Engineer Abilindon Toralio ang samuya pong chief technician. Di man sa studio si Cha Benaobra. Yaon man na mga OGT ka na Camarines Polytechnic Colleges dyan po sa Banwaan ka na Nabwa. And siyempre sa pangaran man ni Apa OIC Ma'am Kyle Riago Ligasyon, kahit kapilang sapat na. Ako man po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos ka na sa indong sawang pagantabay. Plática ni Philip Barreta, asin plática ni Philip Baracena.